Azul merra fell-awen i kunwi d kunti d aɣ-d-isellen si yal tamiwin n ddunit, d tadwilt-nneɣ, d tadwilt-nwen i kunwi, beddemma waggur-agi n Remḍan, dɣa newwi-t-id ahat zzman-nni, gar tedwilin-nneɣ tineggura, nessaram ad nesɛeddi lewqat d tegnatin yelhan i tedwilt n wass-a. Ameddakel-nneɣ Sliman Kalun, mselxir a Sliman, merḥba yes-k, ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa lfṭur-ik, mselxir fell-awen i wigad akk i d-yusin akka ɣer tura. Ṣaḥa lfṭur-nwen akk-li. Ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen yid-wen. Sagi tewwiḍ-d sin yimsuɛaf, bon, Ɣani Karma, ad as-iniɣ azul fell-ak, yettwassen d amusicien, acḥal iberdan i ixeddem yid-neɣ. Ameddakel-agi nniḍen, kečč ad ɣ-t-id-iprésenté. Wagi, c'est un trésor i ufiɣ leɛwam-agi. Trésor neɣ d agerruj? D agerruj. Ma d at-nerr ɣef trumit, neɣ d aḥawac. Voilà. Saïd, il est connu, yesɛa une page Facebook, donc c'est quelqu'un yettnadi ad yesnerni deg wayen yellan d tamusni ɣef teqbaylit, ama d JSK, ama d la poésie, ama yettnadi f lɛibad yesɛan isem, ad sen-yernu tamusni mliḥ mliḥ. U netta daɣ ad d-yawi kra. Deg ubrid n ddunit-iw, netta i d-ileḥḥun, nekk leḥḥuɣ nemlal. Umi nemlal akkenni? Deg yiwet la région. Deg yiwet la région. Netta n Tirwal, nekkini n At Cebda. Anda i temlalem? Di Lgala? Di tḥanut, ar ɣur-i. Yewwi-t-id yiwen, c'était un ami, ufiɣ belli yerna fell-i, nekk rniɣ fell-as. Mbeɛd nexdem ddeqs akken, mbeɛd nuɣal nexdem l'émission di Soummam, nexdem Lina TV, nexdem ddeqs. Tuɣalem d imsuɛaf. Très bien, voilà. Donc, Saïd si Tirwal. Azul fell-ak a Saɛid, merḥba yes-k, anṣuf yes-k a radyu tis snat ar tedwilt uḍan n Remḍan. Azul a gma, azul imsefliden, azul imsefliden i ɣ-d-ittḥessisen akka lawan-a deg umaṭṭaf radyu tis snat. S lferḥ d ameqqran i k-id-nemlal ukid-wen di tedwilt-agi-inek. Tanemmirt-ik imi f tunebgit i ɣ-d-txedmeḍ. Aql-aɣ dagi wakken ad d-nemmeslay ɣef akk wayen yeɛnan tanaẓurt, tamedyazt. Ad nemmeslay ɣef gma-tneɣ, anaẓur-nneɣ abaḥan, Sliman Kalun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu kan, ahat tikti-w akken ad txedmeḍ ccɣel-agi, surtout di YouTube, la page-inek neɣ acu i txedmeḍ. Wi k-d-ifkan tikti, deg uxxam-nwen i d-truḥ tikti neɣ berra i tt-id-tewwiḍ? Zemreɣ ad ak-d-iniɣ, nekkini mbeɛd mi xedmeɣ 33 d iseggasen deg uḥric n leqraya, lliɣ d aselmad, ffɣeɣ retraite, yewwi-d lḥal i wakken ad nadiɣ deg wayen. Xaṭi, l'idée, tikti, tikti. Tikti tella-yi deg wul aṭas. Ah, d'accord. Lliɣ, xaṭer les jeunes-agi, xaṭi, si zik. Yezmer lbeɛḍ deg warraw-ik i k-yini pourquoi pas, txedmeḍ chaîne. Si zik lliɣ d aselway, lliɣ d aselway n tdukli tadelsant. Tadukli tadelsant. Lḥaǧ Lmextar At Saɛid d yiwen, mačči d ayen netter. J'ai fondé une association, Lḥaǧ Lmextar At Saɛid, deg Tirwal, deg At Wasif. D'accord. Voilà. Le grand résistant, le grand résistant n tegrawla, le 1857-1872, amussnaw ameqqran i iferrun timsal, ula d netta d yiwen, d amedyaz. Dɣa nekkini seg wasmi lliɣ d aselmad, ttinteressiɣ aṭas ɣer le domaine de la culture. Tufiḍ tamedyazt-ines? Anɛam? Tufiḍ kra d-tkefreḍ di tmedyazt-ines? Bien sûr, bla ccek. Normalement, Mɛemmri yewwi-d les poèmes kabyles aussi. Yekteb fell-as. U nekkini sɛiɣ ɛemmi d amedyaz ameqqran, mi qqaren Arezqi n At Qemmum, Qaqi. Lliɣ ula deg ttɛiceɣ. Qemmum-agi llan ula di Tmejjuṭ, di Micli. D la famille-nni-inu, bdat. Ma tessneḍ Malik, dɣa tessneḍ. Ɣriɣ dinna, xaṭer Malik, Remḍan. Di lycée Mustapha Ben Boulɛid akk. Aywa, Malik, Remḍan, dɣa ttsellimeɣ akk fell-asen. At Qemmum yellan dinna di Tmejjuṭ, sslam-iw d ameqqran, yakk i lɛibad n Tmejjuṭ. Akka, si ar deqqal akk ad d-nemmeslay yid-k s telqay ɣef lecɣalat-agi. Donc, Sliman Kalun, uḍan n Remḍan, a Sliman, amek i yesɛedday Sliman dɣa, iban, deg wass d axeddam. Ihi, deg yiḍ, tettkumpuziḍ, tettaruḍ. Wellah akka d-nniɣ, deg uḍan, yella win d-yettasen, tettas-d akka tikwal. Mačči tlata tuɣac i txedmeḍ, Remḍan-agi? Tlata neɣ snat? Ass-agi la tefqiɛeḍ ay aqcic. D ṣṣeḥ, llant deux chansons lulent-d Remḍan-agi. Axaṭer acu, tura ak-tt-id-ḥkuɣ kan akka. Tura eǧǧ timacinin-nni yesbeɛ ma d. Tura ak-tt-id-ḥkuɣ kan akka, Mexluf, ma akka d-newweḍ ar dagi, ar temdint-agi. Mbeɛd nettnadi anda nefṭer. Nekcem ar restaurant. Nekcem ar restaurant, mbeɛd ufiɣ d win akken i ixedmen caméra cachée. Ini ufiɣ serveur dinna, nniɣ-as, yaxi c'est sérieux, mačči caméra cachée. Donc c'est pour ça, kečč la d-thedreḍ, tesmektaḍ-iyi-d aṭas n leḥwayeǧ i d-ufiɣ tura kan. Imir-nni teswehmeḍ-iyi. Maɛlic, maɛlic, l'essentiel. Txedmeḍ snat tezlatin. Llant snat tezlatin, swaswa, llant snat. Tis tlata mazal? C'est une idée. Amek i teẓriḍ? Tura teqqar amek i teẓriḍ? Rriɣ-d kan aseqsi akken ad. Wellah, ar llant snat tezlatin, c'est vrai. Lulent-d Remḍan-agi snat tezlatin. D tayri i snat, neɣ? Anɛam? D tayri i snat? Tella yiwet, non, mačči d tayri. D ddunit. Voilà, ddunit. Le titre-ines, ccɣel thedder-d ɣef win ara yemmten akked win ara d-ilalen. Un sujet gar sin-agi. Acu ara s-yini win ara yemmten i win ara d-ilalen? Acu ara s-yini win ara d-ilalen? Les consignes. Ah, voilà. C'est passé les consignes. Très bien. Les consignes et les conseils. Voilà, atan fkiɣ-ak-d l'idée de la chanson, d acu-tt. Akka, mazal-itt en chantier, ad leḥḥuɣ deg-s. Donc, Remḍan-agi s waṭas, akka d-nniɣ, lulent-d snat tuɣac. Teddmeḍ tagiṭart. Mliḥ, tagiṭart ussan-agi mliḥ. Tezgiḍ, mačči am zik. D'ailleurs, des arts musicaux, akkagi, ddeqs yeččur uportable-iw, tellement ma qqimeɣ akkagi, tekcem l'air akkagi, weḥd-s kan akkagi, je profite. Mbeɛd, je prends la guitare, akkagi, tsiɣ, tarranjiɣ cwiya. Akka, tura, ncallah, tura, lehlak-agi ad iɛeddi. Ad nuɣal ad nettemlilit akk s litta. Ad nxeddem bien, bien. Ncallah. Ncallah. Anna-yas win acu yettnadi daɣ ɣer tafat. D acu kan, Sliman, tella yiwet tezlit ad nebdu deg-s, Brahim, normalement, tinna cwiṭ cwiṭ i s ad nebdu, xaṭer s tebɣiḍ kan cwiṭ cwiṭ. Voilà, s tebɣiḍ cwiṭ cwiṭ. Ttawin. Tagi tizlit-agi cwiṭ cwiṭ. Tcuba ahat tigi d-ilulen akka di Remḍan-agi? K-d-iniɣ, le cachet est le même. Xaṭi, lweqt, akud, le ton, l'atmosphère, akk. Ibrahim, mi d-nebda kan akkagi, tizlit-agi cwiṭ cwiṭ, seg mi ara d-nsels i lxir Ibrahim. Donc, a Sliman, tizlit-agi cwiṭ cwiṭ, nniɣ-ak ahat tcuba ciṭuḥ ar tagi txedmeḍ akkagi di Remḍan-agi. Swaswa, a Mexluf, ad k-d-iniɣ, les chansons, la majorité deg-sent mcuddent, ta teffeɣ-d si tayeḍ. Kul yiwet teffeɣ-d cwiṭ si tayeḍ, truḥ am akken c'est une chaîne. Ad ddmeḍ, par exemple, cwiṭ cwiṭ, ad ddmeḍ tacemmat, ad ddmeḍ, yal yiwet, c'est un sujet, la fin n yiwet. Maxa, ur k-d-nniɣ ara f usentel, le sujet lui-même, neɣ acu. Nehder kan ɣef akud-nni, lweqt-nni, neɣ l'atmosphère. Kif kif, c'est vrai, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka, l'artiste est le même, l'artiste d winna kan, win ixedmen cwiṭ cwiṭ, ixedmen. Xaṭi, mxalaf, yezmer lḥal yiwet n tallit ad k-id-taf moralement cwiya kan, yezmer ad k-id-yaf lḥal tqeɛdeḍ, xaṭer nezmer ad d-nini ahat tallit tufa-k-id kif kif. D ṣṣeḥ. Mi yecba Rebbi Mexluf, ma tekcem s allaɣ, s allaɣ-nni kan ad tekcem. Sing tekcem cwiṭ cwiṭ, ad tekcem tayeḍ, ad tekcem tayeḍ. Mbeɛd cwiṭ melmi nesra. Kif kif akk amek ad teḍru d yaqin-nni daxel. Ulac aqqa ad d-yirid kan ad d-yers, neɣ ad d-icucef kan ad d-yers, non. Akken ad teḍru akk yaqin, ula d akken ad as-teḍru. Donc, la chanson i ikecmen ar lmux-agi, yiwen uɣerbal i yififent. Akka d-nesla i tezlit cwiṭ cwiṭ n Sliman Kalun, tagi anwa aseggas a Sliman? Tagi nexdem-itt di 2005, teffeɣ-d di 2007. U sebɛa. Mazal-itt ar tura, qqaren-iyi-d medden. Ncallah, yeɛni, nnan-iyi-d la chanson-agi, c'est une chanson de tous les temps. Eh ben, j'en profite de l'occasion, la dernière fois mi xedmeɣ Lina TV, zemreɣ ad k-iniɣ di ssmana, qrib 5000 vues di ssmana. Ad d-yernu Rebbi lxir. Ncallah, merci. Akka d-nesla i tezlit-agi cwiṭ cwiṭ. Si tezlit cwiṭ cwiṭ ad d-nuɣal ɣer waṭas, ɣer waṭas. Xaṭer kečč d umeddakel-agi-inek, yella d acu i tettɛeddim akka? Tesɛam un projet txedmem, asenfar. D acu ẓriɣ ara kan ma tebɣam ad txedmem da neɣ berra n tmurt? Ad k-d-iniɣ, pour le moment, la relation-agi-nneɣ d tajdidt, mi yezwel-d mliḥ wayen yelhan. Donc, ama truḥeḍ s amkan ur tessineḍ ara, mi tewwiḍ lewhi. Donc, Tessarameḍ ad taweḍ s anda akken ad truḥ. Yettusma twala. Txemmem les perspectives akken. Twalam ar zdat d acu ad yili. Ur tettekkiḍ ara yeɛreq-ak ubrid. Donc, nekk d ɛemmi Saɛid, tura la connaissance d tajdiṭ, mais iberdan banen-d. Donc, netta c'est quelqu'un, ccɣel am akken yeṭṭef abrid-agi akka, YouTube, yeṭṭef abrid-agi, yewhem mliḥ di ccɣel-agi. Déjà. Xaṭi, mačči ɣef YouTube. YouTube weḥd-s. Yella usenfar, yella un projet tebɣam ad txedmem. Eh, justement, netta tura. D acu-t kan? D wagi aql-ik d-qqareɣ. D ayen akken i xeddmeɣ nekkini, atan gar ifassen-is, netta yessaweḍ-it mebɛid. Voilà, d wagi d ccɣel gar-aneɣ mliḥ. Err-as kan justement micro-nni netta, ɛemmi Saɛid. Ama d acu kan ma thedreḍ a ɛemmi Saɛid, hder en face n micro akken, akken, voilà, akken. Donc, d acu n projet, d acu usenfar i tebɣam ad txedmem kečč d Sliman? Qbel ma ad ak-d-iniɣ asenfar ad d-nettheggi wakken ad t-nexdem nekk d Sliman, u b Rebbi, ncallah, s laden Rebbi, ad naweḍ i wakken, A win yebɣan. Sidi Rebbi lɛalamin yettɛawan, qqaren-ak quand on veut, on peut. Axaṭer ttwaliɣ di Sliman akka tamenzut, yemxalaf aṭas imedyazen d inaẓuren. Deg umxalaf i yemxalaf deg-sen, di tmedyazt akka i tettwaliḍ, yella yiwen yettheggi imeslayen-is, yella yiwen yettawi-d imeslayen n menwala. Sliman d yiwen, mxalafen, yiwen d amedyaz, wa d ameyyaz, wa d ahendaz, aṭas, aṭas. D akka, d akka. Sliman ixeddem tamedyazt tafelsafit. Ixeddem tamedyazt tasgunit. Lukan ad twaliḍ di kra isefra i yexdem, ad k-yawi bɛid waḥed 100 sna ɣer zdat. Ad k-d-yefk amek i tezmer ad tili tudert gar-aneɣ d 100 iseggasen. Asmi sliɣ i usefru-agi i d-yewwi deg uḥric d-icudden ur tesgunit, iɛǧeb-iyi-d lḥal aṭas. Parce que ḥemmleɣ le domaine-agi nekkini. Ḥemmleɣ leqdic di teqbaylit, d awal ireẓnen, zeddigen, d awal aqdim n yemɣaren. Xaṭer yugem-d ɣer yemɣaren n zik-nneɣ. Taqbaylit akkagi, c'est sûr. Ad tugmeḍ deg uqdim, ur ad txedmeḍ yes ajdid. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Axaṭer ma taqbaylit d yiwet i yellan. À part taqbaylit-agi n tura, kecmen-tt-id, akken k-yenna Sliman Cabini, tellement nous sommes ouverts, ikcem-aɣ-d le courant d'air. Donc, awal lɛali, xaṭer tura taqbaylit-agi texleḍ. Donc taqbaylit nniḍen tettban d acu-tt. Ass-agi mi ara yaweḍ yiwen di tmedyazt, i wakken ad yaweḍ, i wakken ad isselmed, xaṭer deffir yal usefru tella tikti. Il y a une idée. Di l'idée-nni, il y a un message à faire passer. Tella tebrat, ilaq ad tt-tessaweḍ i warraw-nneɣ, i ilmeẓyen-nneɣ, i wigad akk i d-itekkren. Ilaq ad tafeḍ la clé, tasarut-nni amek ad tt-tessiwḍeḍ, xaṭer d tin i yuɛren. Isefru, yezmer ad yessefru menwala ad yessefru. Ayen akken ad d-tawiḍ, qqaren-ak l'art et la manière. Amek ara t-id-tawiḍ, amek ara t-tesselḥuḍ, amek ara t-tessedduḍ, amek ara yaweḍ ɣer tmeẓẓuɣt n bnadem. D wayen ay irkelli, tsemma tura imeslayen i yessexdam Sliman d amezwarut, d imeslayen i yettḥaraben f tutlayt-nneɣ. Ilaq ad nḥareb tutlayt-nneɣ. Ilaq ara nbibb tutlayin nniḍen, ad neǧǧ ayla-nneɣ. I keččini, tira, yiwet tikkelt ur tebɣiḍ ara ad taruḍ akka? Ad taruɣ, ar tura ttheggiɣ tira. Ah, livre-agi. Oui, bien sûr. Déjà la ttheggiɣ iman-iw ad ketbeɣ f aṭas imedyazen, f aṭas widak d-iǧǧan, ad nekkes aɣebbar f aṭas les monuments n tmurt n Leqbayel i yettu lweqt. Nekkni aql-aɣ daki ad naru fell-asen. Yelha. Ad as-nerr micro i Sliman. Yak a Sliman, akka, wehhem ara kan dagi. Oui. Akka s leɛqel, s leɛqel, akka. Ma txemmeḍ, d acu a Sliman? Ncallah ur nwehhem ara. Ma txemmeḍ ara akka di ddunit-ik, xaṭer tura aṭas i txuḍeḍ keččini. Ama d le monde-agi, deg unnar n les éditions tuzrigin, deg unnar n les galas, txemmeḍ ara akka yiwwas ad s-tiniḍ ad xedmeɣ ula d nekk une agence artistique, pourquoi pas? Oui, ttxemmimeɣ asmi, tura. Tezmer ad s-txemmeḍ. Tura bad wigi, voilà. Ccɣel akka lliɣ, zemreɣ kan ad xemmeɣ, ma ur zmireɣ ara ad tt-xedmeɣ. Ih. Fehmeɣ, tura zemreɣ kan i uxemmem. Ad k-d-iniɣ, parce que yal ḥaǧa iḥwaǧ aḥezzeb, iḥwaǧ axemmem. Twalaḍ, par exemple, ad k-d-fkeɣ yiwen n lemtel, ad yi-d-tfehmeḍ bien. Tamellalt, ma terreẓ si berra, ad tekfu ddunit ɣef win yellan daxel. Mais ma terreẓ si zdaxel, ad tebdu ddunit ar win ad d-iffɣen ɣer berra. Fehmeḍ-iyi? Donc, tout dépend acu n démarrage ara txedmeḍ. Izmer ad tt-terẓeḍ dès le début. Izmer ad tt-txedmeḍ, ad terréussi à 100%. Donc, di ddunit-agi, yal lḥaǧa, ruḥ-as kan s leɛqel, cwiṭ, cwiṭ, ad naweḍ. Cwiṭ, cwiṭ, ur ẓriɣ anta tizlit i ɣ-d-ihegga Brahim Sired, qal wakken, donc, anef-iyi kan, anef-iyi. Anef-iyi kan, anef-iyi. Qbel ad nels tizlit-agi, anef-iyi, ḥku-aɣ-d ciṭuḥ ɣef tizlit-agi, justement. La chanson-agi, anef-iyi, lukan ad k-iniɣ d tidet i yerra daxel n taɣect. C'est un ami d'un ami, ad k-tt-id-ḥkuɣ, parce que Yernu ur k-d-yenni ara xdem, neɣ acu? Ur d-yenni ara, yeḥka-yi-d l'histoire, kan akka. Yejmeɛ-tt lmux, wwḍeɣ s axxam. Ur k-tt-id-yeḥka ara, ur Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ḥka-d kan akka. Yeḥka-d l'histoire. Il était à l'aise yid-k, iḥuss iman-is bien. Wagi d aḥbib akka am keččini, i d-iḥekkun i k-, Sliman iḍelli kan akked yiwen ssiyed. Nek nekkini ẓriɣ belli k-yehlek, gravement malade. C'est-à-dire, yettḥassa d iman-is, yettaqraḥ-it deg à chaque fois. Mbeɛd iruḥ ɣer ṭṭbib. Mi t-yexamini le médecin, yufa belli c'est un début d'une maladie grave. Mbeɛd ṭṭbib-nni yenna-yas, il se dit, voilà. Mbeɛd argaz-nni meskin, yuyes ddunit, imir-nni yekkupi usirem, yebda ixemmem. Après tout le temps, mačči yuyes, iqḍeɛ layas. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Xaṭer nekkni layas di teqbaylit d araǧu. Lakin uyseɣ-k ad d-awḍeḍ, wakken ad nemsefham. Lyas, s taɛrabt, c'est bon. C'est bon. Teddez tebrez. Mais layas nneɣ di teqbaylit, tura mi d-nhedder ɣef teqbaylit, layas ma k-ini-awen qeḍɛeɣ layas, qeḍɛeɣ araǧu, qeḍɛeɣ asirem. Asirem akked layas, kif kif-iten di teqbaylit. Wakken kan ad nemsefham. Xaṭer aṭas icennayen d ahat icennun, ur ẓrin ara. D ṣṣeḥ. Lwennas anda akken qeḍɛeɣ layas ɣef wudem-im ur t-ẓerreɣ. Yettusemma qeḍɛeɣ asirem. Nekkni layas ɣur-neɣ uyseɣ-k ad d-awḍeḍ. Lakin deg uxxam uyseɣ-k ad d-awḍeḍ, ruǧaɣ-k, ssarmeɣ, ḥala. D ṣṣeḥ. Ruḥ, kemmel awal. Alors, wagi yeḥka-yi-d ɣef umeddakel-is, yeqqar yettḥassa belli à chaque fois tettaqraḥ-it dagi, mbeɛd mi iruḥ ɣer ṭṭbib, mi t-yexamini le médecin, yufa belli c'est un début d'une maladie grave. Mbeɛd netta, tekfa ddunit fell-as. Mi ur yebɣi ara ad as-yefk la nouvelle i tmeṭṭut-is, ur yebɣi ara ad tt-yesnuɣni. Mbeɛd, yettɣimi weḥd-s. Yettprofiti ddqayeq tineggura si ddunit-is. Mbeɛd tameṭṭut-is a compris autre chose. Tenna-yas yebɣa ad iɛawed. Ccɣel am akken, c'est d'une nouvelle manière i ixeddem, d tijdidin, ulac-itent avant di ddunit-is. Jamais yeqqim weḥd-s, jamais à l'air akkagi ad yettxemmim akkagi. Tcikk belli tella relation avec tayeḍ. Teǧǧa yeɛya deg-s. Netta meskin ur yebɣi ara ad tt-yesnuɣni, donc yuɣal yettḥarab snat leḥwayeǧ. Yesṭaleb Rabeḥ fell-as yeɛfu Rebbi, ḥlil wi ẓran, ḥlil wi ẓran. Mbeɛd yuɣal yettḥarab ɣef snat leḥwayeǧ. Yettḥarab ɣef tmeṭṭut-is mi ara tt-tẓer, yettḥarab ɣef lehlak-is ur ilaq ara ad t-ẓren. Akken, akken armi yemmut i yeẓra ṣṣeḥ. C'est une histoire réelle, la chanson. D acu keččini mačči am netta. Netta yeffer ɣef tmeṭṭut-is. Kečč mi tt-txedmeḍ, feḍḥeɣ-d kullec. Teɣriḍ-as-d kullec i tmeṭṭut-ik imir-nni? Tallit-nni. Teɣriḍ-as-tt-id? D ayen, ad s-d-nsel. Ruḥ. Si tezlit-agi, anef-iyi a Sliman, ad d-nuɣal ar tmedyazt. Tamedyazt, Sliman, amek, tikkelt akk ahat tamenzut, asefru amenzu, tecfiḍ fell-as ar tura, neɣ? Wellah ar cfiɣ fell-as. Meẓẓiyeḍ mliḥ imir? Meẓẓiyeɣ, c'était 15. Leǧwayeh-nni 15, 16 n ssna. 17, akka. Gar 15 ar 17 iseggasen. Voilà, dinna kan, ur d-kcimeɣ ara 20 ans. Teqqareḍ imir-a? Ala, ala, kul ɣef zik lḥal, serseɣ stylo. D'accord. Lameɛna. Bon, ala, kul muqleɣ kan deg yillan uɣaleɣ. Quand même, nelḥa quand même. Ça va. Twalaḍ apurṭay-nni, tenniḍ, akka, ala, nessaweḍ quand même, nessaweḍ, nessaweḍ, deuxième année, ça va. Alors, mais ccɣel mi d-tḥebseḍ kan, ur tɛeṭṭleḍ ara tebdiḍ tamedyazt-nni. Dinna kan. Di lexla neɣ deg uxxam? Anida? Le premier poème xedmeɣ-t deg uxxam. Deg uxxam. Mbeɛd d ṣṣeḥ, tennulfa-d tagi, ccɣel nesɛa yiwen lexla akken yefka udem s adrar akka, aman d ijuif. Dinna la nettafeɣ kullec. La nettafeɣ Sliman Wayen dinna i keččmeɣ daxel-is. Et donc, uma c'était, d leɛmer deg tiliwa akk ad d-ttaken, tfehmeḍ? Donc, sɛiɣ asga ad gmeɣ, par exemple, yiwet teɛǧeb-ak, taqcict akka i teɛǧeb-ak. Yes, winna texleḍ tisselbi temẓi. Ad ak-yeɛfu. Donc, awi kan lḥilat, yella wansi ara d-agmeɣ. Wa d ameddakel-agi-inek, ur ẓriɣ ara, ixeddem isefra s tuffra. Err-as kan, err-as kan, err-as kan, err-as kan micro. Nekkini, semḥ-iyi ad k-d-iniɣ tamezwarut, qu'est-ce qui m'a attiré ɣer, Mačči ɣef Sliman, fell-ak. Justement, ar dagi ad d-aweḍ ɣur-k, ar dagi ad d-aweḍ. Mi tesɣariḍ déjà txeddmeḍ. Bac ad d-aweḍ ɣur-k, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekkini sɛiɣ ɛemmi, d amedyaz ameqqran. Yettwassen mliḥ. d yiwen imi qqaren Arezqi n At Qemmum Sliman, nezmer ad k-d-iniɣ, il est connu sous le nom. Dɣa ad as-rreɣ tajmilt akka tura, ad as-rreɣ tajmilt akka, ad as-rreɣ akka tajmilt i umedyaz-nneɣ Arezqi n At Qemmum, yellan di taddart n Tirwal deg At Wasif. D yiwen i yuran isefra d lɛali-ten. Deg yiwen usefru yeqqar, maɛlic, deg yiwen usefru, xeddmeɣ-t-id yal ass di les groupes-nni n Facebook, di la page-nni-inu, di la chaîne YouTube. Maɛlic, mi d-tewwiḍ wagi, ad d-tawiḍ win akken i txeddmeḍ mi ara tesɣariḍ akkagi, tkettbeḍ deffir, mi ara sen-txedmeḍ i warrac d acu i ketben, après kečč tkettbeḍ akkagi, ad d-tawiḍ yiwen deg-sen. Awi-d tura wagi. Maɛlic, iqqar-as Arezqi, ad fell-as yeɛfu, ad yesgunfu. Akka i ixeddem ula d Brahim. Asmi yesɣaray, asmi yella d surveillant, ad yesseɛfel kan, ad ixdem lḥeqq-is. Iga Brahim. Ruḥ, kemmel. Arezqi yeqqar-as, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ad yesgunfu di talwit, nelḥa mazal da nleḥḥu. Nelḥa mazal da nleḥḥu, iswif nekkat da t-naweḍ. Idles-nneɣ ur t-ntettu, tikti n wegdud tessaweḍ, anda yella uzaglu ad t-nemḥu, s tarwa ɛzizen turew. Ur tettuɣ ass amenzu, ur tettuɣ ass amenzu, ass-n akken ideg i nemlal. Awal-nneɣ ur yettruẓu, ur t-id-ncettel seg uxellal. Awal-nneɣ ur yettruẓu, ur d-icettel seg uxellal. Wa ad yefres, wayeḍ ad yeẓẓu, alamma uɣent txellal. Yeɛfu lwaldin-ik. Après, oui, ad d-temmektiḍ, maɛlic, ayen txedmeḍ keččini. Ana? Ad d-temmektiḍ. Nekkini, wellah, ar bɣiɣ kan ad k-kemmleɣ ɣef le projet d'idée-nni d-tenniḍ llina. Ruḥ kan. Nekk le projet d'idée, nekk, maɛlic, tamurt n Leqbayel tecbeḥ, teẓriḍ. Tamurt n Leqbayel tecbeḥ aṭas. Nekkini, di ccbaḥa tecbeḥ tmurt n Leqbayel, ttɛaraḍeɣ i wakken ad tt-id-ssekneɣ i widak ad tt-yissinen. Xeddmeɣ tlata, je travaille sur trois fronts. Le premier front, c'est les tableaux panoramiques yellan di tmurt n Leqbayel. Taleṭṭaṭ, tamguṭ, tamda ugelmim. Tura ak-d-rnuɣ l'idée. Ruḥ jmeɛ-d akk tizi, xdem fell-as. Tizi Cellaḍen, tizi n Kuyla, tizi Tirurda, xaṭer din i yettili paysage panoramique, ma ad truḥeḍ ɣer, même au-delà des frontières. Aṭas ad twaliḍ dinna, ad twaliḍ igenni, ad twaliḍ lqaɛa. Ruḥ xdem ɣef tizi, terḍiḍ-tt. Ncallah. Le deuxième volet. Xaṭer diɣen tizi-agi, akini tizi n lɣila, tizi n wawal, tizi n ddiq, tizi n ṣṣeḥ, tizi-agi. Taswat. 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 Amur wis sin, aḥric wis sin, i s-ixeddmeɣ nekkini, ssakaneɣ-d sin, ssakaneɣ-d iman-iw, ssakaneɣ-d, j'essaye bac ad d-sekneɣ iman-iw, akked bac ad d-sekneɣ la région. C'est dans l'espoir de créer à l'avenir, dans une année, neɣ une agence touristique. Axaṭer une agence touristique-agi, bac ad tili deg-s une agence artistique. Très bien. Dinna ara yili, dinna ara d-nemlil akked Sliman. Une agence artistique. Et pour joindre l'utile à l'agréable, axaṭer widak i yeḥwaǧen ad walin tamurt n Leqbayel, xas akken tecbeḥ i yiman-is kan, tecbeḥ d akken tella kan, ilaq ad as-nernu acu tesɛa nniḍen, ccbaḥa nniḍen, mi ara d-slen i tmedyazt lɛali, am tmedyazt n Sliman Kalul, izzuzunen, mi ara d-slen inaẓuren nesɛa akk di tmurt n Leqbayel, cette richesse, agerruj-agi, nezmer ad nessufeɣ tamurt n Leqbayel ad tt-id-walin si yal tamnaḍt. Tagi ad txedmem une agence artistique, wakken ad txedmem des projets, d isenfaren si ɣer berra, ncallah. Ncallah. Sliman, err kan amikru ad nuɣal ar tezlit-agi deg wul. Zik ma k-yini yiwen ad iqqim yid-k, wakken ad ken-yeǧǧ ad iruḥ, ad k-yini kker ay ul-iw. Kker ay ul-iw, nruḥ. Qqaren-ak ayen idergen ɣef tiṭ, iderg ɣef wul. Loin des yeux, loin du cœur. Très bien. Donc, keččini deg wul. Ad k-d-iniɣ tizlit-agi deg wul kan. D ayen, kif kif, 2010? Kan tagi. 2010, pardon. 2010. Inek, nekk i yeẓran. Pardon. Alors, tagi deg wul kan, ẓer amek, ccɣel, bnadem-nni, ḥulfaɣ belli Xaṭi bnadem-nni, tinna. Tinna. Voilà, tinna. Ma akken lxaǧa akk ur yettekki ara ɣer ɣur-i kili. Ṣaḥa. Bnadem, ibnu Adem, d ṣṣeḥ, mi tinna. Ṣaḥa. Alors, tinna, ḥulfaɣ belli aṭas n leḥwayeǧ i tebɣa ad yi-d-tini. Bṣaḥ ur yi-d-tenni ara. Fehmeɣ belli kul-is ad d-ihedder yid-i. Ayen akken yakk ara tesliḍ, d ayen i yellan deg wul-is. Anda, deg ubrid neɣ di lakul, neɣ? Wellah, di lakul. Enfin, dans un CPA, lxedma. Ad d-nsel tizlit-agi deg wurkan. Ruḥ ad d-nsel tizlit-agi deg wurkan, deg 2010 a Sliman, wakken ad nuɣal ar wayen nniḍen. Tizlit-agi deg wurkan, nehḍer-d ɣef tmedyazt. Syin akin, amek i d-tufiḍ iman-ik keččini a Sliman? Ɣas ahat ur d-nuɣal ara d usefru, ur t-id-tewwiḍ ara, tecfiḍ ara fell-as, umezwar, neɣ tecfiḍ? Ṣaḥ, ruḥ. Maɛlic. La composition musicale, xaṭer c'est très, très important. Oui, ad k-d-iniɣ. Kečč tiswiɛin ad d-terfdeḍ agiṭar, tiswiɛin ad txedmeḍ kan la composition kan akkagi. Ṣṣeḥ. Ad k-d-iniɣ, tura bnadem ad d-yini ṣṣeḥ, yelha ma ad d-yini ṣṣeḥ. Lmusiqa ur fazeɣ ara, mais Allah ṛṛeḥman yettawi-d. Mačči lmusiqa ur tfazeḍ ara, c'est la mélodie, tinna d lḥaǧa nniḍen, c'est la composition. Nehder ɣef l'instrument, mačči ɣef lalla i d-nettmeslay. Srid. Ttmeslay-d ɣef. Ad nehder ayen yellan. Ccɣel di lmusiqa, ur ɣriɣ ara lḥaǧa meqqren, ɣriɣ cwiya la musique akka. Mais mačči lḥaǧa mačči tura ad d-nessefhem, atan Brahim yesɣaray lmusiqa. Ɣer. Yessin ad tewteḍ allal, yessin la partition, yessin l'harmonie, mais la composition musicale, c'est un don min ɛend Allah, d Sidi Rebbi lɛalamin. Amek yeɛni, dagi i d-leḥḥuɣ, ad ten-tkubriḍ-d abrid, teffɣeḍ-d ar swaswa. Oui, aṭas, wakken ad d-nessefhem. Très bien. Ccɣel am akken, ass amezwaru mi kecmeɣ di le domaine-agi, ccɣel am akken Rebbi iwehha-yi ɣer yiwen n ubrid din i yeqwan les armes akk icebḥen. Am tagi cwiṭ cwiṭ, am tagi deg yikli. Ruḥent deg yiwen ukulwaṛ akkenni, ur tettɛeyyiḍ ara di tmesliwt-nsen. Ɣas ulamma akka k-d-iniɣ deg tazwara, ur ɣriɣ ara zeɛma quelqu'un yeɣra la musique mliḥ akka deg yikli. Mais ayen d-ttemliliɣ, ayen d-ttafen imeẓẓaɣ-iw di ccɣel-agi, yecbeḥ aṭas. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ am tagi, par exemple, ad d-nuɣal ma cwiṭ cwiṭ. Imagine, tlul-d, tettwaxdem en 2005. Tlul-d en 2007, ar tura mazal-itt. Tfehmeḍ-iyi? Donc, iban belli d lḥaǧa, même le temps i tt-id-ddmeḍ, ad tadapti fell-as. C'est une chanson de tous les temps. D'accord. Voilà. Syin d afella, après, amek, lmusiqa? Waḥed-sent akka, ad d-ikcem kan l'air lmux-iw, dɣa din din ddmeɣ le portable ad t-enregistriɣ akkagi. Ça m'arrive plusieurs fois. Mais tura xaṭi, tura tettaddameḍ tagi. Ah oui, tura s la guitare. Mais daɣen akka tura, par exemple, ad ruḥeɣ ɣer Tizi, par exemple, di la ville, ad d-ikcem l'air akkagi waḥed-s kan, din din ddmeɣ le portable ad t-enregistriɣ, ad awḍeɣ s axxam, je prends la guitare. Tarranjiɣ cwiya kan, s-rnuɣ le texte, akka xaṭer les textes sɛiɣ ddeqs. Sɛiɣ tout un réserve le texte. Donc, d-xtireɣ un texte ay yeddun ar tinna. Donc, voilà amek i d-ttasent lmusiqa-tagi, généralement. Amek i tettḥussuḍ a Sliman belli lmusiqa-nni neɣ aẓawan-nni yedda? Wellah, ma zemreɣ ad k-id-sfehmeɣ ṣṣeḥ. Illa tiswiɛin ad s-teqqareḍ, telha la question-agi mliḥ, ad ak-d-iniɣ ayen. Amen-iyi s Rebbi a Mexluf. Ar asmi d-ikcem l'air-nni cwiṭ cwiṭ, ar asmi ḥulfaɣ belli ad réussir. Wellah, ar asmi ḥulfaɣ. Ccɣel leḥwayeǧ-agi ur sɛint ara lhedra, d aḥulfu. Ur zmireɣ akk ad k-id-sfehmeɣ. C'est-à-dire ad tesɛuḍ daxel-ik, d kečč ara s-iḥassen. Parce que llan imeslayen, llan kra n leḥwayeǧ daxel, ur nettaweḍ ara imeslayen. Nettaweḍ-iten kan aḥulfu. Dans les tréfonds, akken qqaren. Très bien. Ay ameslay i k-yehwan, ini-t-id, ur yettaweḍ ara ar dinna. Mais s uḥulfu tamcumt ad taweḍ. Donc, am tagi cwiṭ cwiṭ, amen-iyi s Rebbi, le premier jour asmi tt-composiɣ, c'était en 2000, les débuts n 2005, ass-nni ḥulfaɣ belli ad réussir. Et d'ailleurs, akka k-d-nniɣ, la dernière fois mi xedmeɣ akked Numidia Lezoul, ttsellimeɣ fell-as mliḥ. Ben, wallahi lɛaḍim, ad as-tiniḍ l'année-agi d-tlul, 2021-agi d-tlul. Twalaḍ, yelha. Ẓer akka tizlit i s ara d-nfak akka tura, ad d-nefk ixef umeslay fell-as, mačči s waṭas, d asmekti kan ad tt-id-nesmekti imsefliden. Anta tizlit? Dduḥ tayri. Neɣ tayri ur tesɛi ara dduḥ, a Brahim. Ḥaca, ḥaca, ḥaca imesmaṛen, d aqerbi. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Dduḥ tayri-agi ad tkellxeḍ, ad kellxeḍ. Ẓriɣ d acu-t dduḥ n tayri-agi? Ccɣel d yiwet. Ssneɣ-tt mi meẓẓiyeɣ. Wwḍeɣ meqqreɣ, mazal-iyi akken. Uɣaleɣ armi d dduḥ-nni, d walaɣ anda yella lḥerz n tayri, balak di dduḥ-iw i yella. Tagi d lfelsafa-nni d-yenna ɛemmi Sɛid. Ha? Hata. Ruḥeɣ ad dawiɣ dduḥ, mačči kan. Ah, d'accord. Xaṭer, imagine, si temẓi armi d temɣer d tinna kan. Acu yellan? D'accord. Donc, uɣaleɣ akk deg ubrid-iw, later-iw aqdim akk ɛeddaɣ fell-as, wwḍeɣ armi d dduḥ, balak d nnig lweḥc kul. Ur tufiḍ. Ur tufiḍ ara. Ata mazal yesdaw. Mazal kan akka. Yezzuzen. Yelha. Yelha, wi akka. Ad nsel i yizlis-agi, Dduḥ n tayri, wakken ad nuɣal deg uḥric wis sin n tedwilt Uḍan n Remḍan, a sidi Kamal Sliman Kanun, d ɛemmi Saɛid, d ɛemmi Ḥemad, d Brahim, aql-aɣ yid-wen alamma d ttnaṣfa. Allah ibarek. Lxir akk fell-awen, d aḥric wis sin n tedwilt Uḍan n Remḍan, Sliman Kanun, d ɛemmi Saɛid, akked Ɣani, akka, tewwi-t-id lwaḥid, keččina Sliman. Ɛla ḥsab n wakken i d-iḥka ɛemmi Saɛid, ɣas nemyussan aṭas ayagi, yella wanda ahat i tzemreḍ ad txedmeḍ des scénarios i yisura neɣ tigi? Iwwi Si Mexluf, nekk yid-k nexdem une émission dɣa deg ixeddim-ik di ṛṛadyu tis snat, Allah ibarek. Nesɛedda-d yiwet la chanson akken i tayemmat. Neḥka-tt-id dɣa deg ubrid i d-nleḥḥu. Alors la chanson-nni, maɛlic ad k-tt-id-iniɣ? Alors la chanson-nni tḥekku-d seg wasmi. Tura dagi tesmektaḍ-iyi-d yiwet tɣawsa. Aha. Alors la chanson-nni tḥekku-d seg wasmi i yella uqcic-nni deg uɛebbuḍ n yemma-s, mi d-ilul, mi yekcem ar lakul, mi meqqer cwiya, mbeɛd mi meqqer mliḥ, mi yezweǧ iruḥ. Ad k-tt-id-iniɣ, ini-ak, axaṭer tura les jeunes lweqt-agi yezweǧ kan iruḥ, yezweǧ kan iruḥ, am wakken d wagi d lxir i ilaq ad yerr i yemma-s. Ak-iqqar acḥal terfed taẓayt-ik tagi teǧǧiḍ ass-agi. Muqbel ad d-tas tudert-ik i tebda la k-tettbibbi, seg wass amenzu leɛmer-ik i k-id-terfed si Rebbi, armi tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik i tessen acu d taguni. Yal mi ara k-yefreɣ yiḍes, nettat mazal teqqen allen. Ma yeṭṭef-ik laẓ ad k-tekkes, ad k-tezzuzen gar ifassen, alamma yusa-d weḥd-s lecfur-ik ad mlilen, ɣer dduḥ-ik ad k-tessers ad terr ad k-id-tessuden. Lakul asmi tessawḍeḍ tezga tewweḍ-d di lawan. Lefjer ma ur d as-tselluḍ, nettat tekker i yitran, ad k-tawi akken ad tessirdeḍ tirtaw n yiḍ iɛeddan, mi k-tefka lqahwa ad tesweḍ, ad k-tini ruḥ di laman. Di tmuɣri-k la d-yettnulfu, di temẓi-k ayen ur k-tenni. Yennulfa-d deg usuɣu, teffɣeḍ ur s-tenniḍ sani, ɣas akken fell-ak tettru, wissen amek i yettili, mi d-tkecmeḍ kan am waḍu, din din ad tezzi tikli. Yusa-d zzwaǧ-ik tefreḥ, tecḍeḥ tewwet tiɣratin. Ɣas temɣer ur d as-tsemmaḥ, ur tt-id-ɛawnent telmeẓyin, si ṭṭlam armi d-yuli ṣṣbeḥ, tkemmel armi k-tt-id-wwin. Mi s-tenna dayen ad tertaḥ, teffɣem teǧǧam-tt-id di sin. Ur cfiɣ, nekk yid-k nexdem une émission di la radio. Tessawel-d yiwet, cfiɣ ad ttsellimeɣ fell-as ma tsell-d, Faḍma si Larebɛa n At Yiraten. Tenna-yi-k a Mexluf, nekkini ad ssiwleɣ i ṣṣḥab ssinima, ad s-iniɣ ad ken-yehdu Rebbi, taɣect-agi ar tetteddu film. Cfiɣ-as bien, bien, nekk yid-k. D acu tura, ma ayen akka i d-ḥekkuḍ, mačči akka i iḍer. Amin. Tura yettusemma ad d-sɛun lwaldin, xaṭer aṭas ur neẓri ara ccɣel-agi. Puisque aql-ak di lfelsafa, c'est la sociologie, je suis pas un sociologue, mais ggareɣ tamawt. Très bien. Ssneɣ ad muqleɣ. Ad d-sɛun aqcic neɣ taqcict, ad t-fken ɣer la nourrice. Syin d afella ɣer la crèche. Après, préscolaire, l'école primaire, CEM, lycée, tasdawit. Acu i k-d-ifehmen? Akken amek ay ḥnin fell-ak sagi? Ur s-tefkiḍ ara acemma lḥenna. Netta déjà la nourrice, la crèche, asmi s-ḥkuɣ yiwen, c'est un directeur d'école. Yenna-d iban mmi-s n yelli, iqqar-iyi-d, nniɣ-as iban, nniɣ-as dinna, xaṭer aṭas n warrac ad d-yemlil di la crèche-nni, kul yiwen ansa t-id-yawin, ttnaɣen, imecṭuḥen mliḥ ttnaɣen. Yenna-yak tura yettxemmim, yenna-yi-d a jeddi, ad d-neddem tamekḥelt, ad newwet yiwen uqcic akken dinna. Twalaḍ? Ur s-tefkiḍ ara imi-k lḥenna, iban akka la maison. Beṣṣeḥ, beṣṣeḥ. La nourrice ad tettraǧu la paie, yemma-s ad tettraǧu mmi-s ad yimɣur. Voilà la différence. Ur s-tefkiḍ ara yiwen, acu k-d-yefka? Voilà la différence. Yiwet ad tettraǧu la paie, yiwet ad tettraǧu mmi-s ad yimɣur. C'est pas la même chose. Akka, d acu k-greɣ tamawt a Sliman, imi k-d-tenna Faḍma-agi, tamesflit-agi, nettsellim fell-as, kečč tizlatin-ik tettruḥuḍ ccɣel par étape, toujours. D ṣṣeḥ, ta tcudd ɣer ta. Tagi, xaṭi, yettusemma temẓi-agi neɣ tagi d-teqqareḍ akkagi f tmeṭṭut, d ccɣel, c'est des étapes. Mi meẓẓi yiwen, yekker syin akkin. Wagi diɣ iruḥ ɣer ṭṭbib, d acu i s-d-yenna, après yehlek, après. Très bien. D acu i d-sser deffir wannect-agi? Wallah ma ẓriɣ. Mais je peux te répondre akka, balak ad tt-id-awiḍ i ṣṣwab, axaṭer nniɣ-ak llant kra. Xaṭer Muḥend U Yeḥya fell-as yeɛfu Rebbi, ad twaliḍ leḥwayeǧ-is ixeddem-it ccɣel mathématique. Voilà. A plus B égale akka. Voilà. Ad k-d-iniɣ ccɣel akka, lḥaǧa-agi d lḥaǧa n daxel. Lukan ẓriɣ ad txedmeḍ, Ad k-d-iniɣ ɣef wagi, ahat i tḥemmleḍ la maçonnerie? La maçonnerie, wallah, ma ssneɣ-as. Axaṭer d lebni. Voilà. Tḥemmleḍ ayen ara yebnun. Ad k-d-iniɣ, nekkini, par exemple, tasufella, ad ak-yeɛfu Rebbi. D'ailleurs, anda akka, par exemple, xeddmeɣ tura, sɛiɣ yiwen ixeddim, D nekk umi fkan l'ordre. Ḥemmleɣ ad serseɣ lḥaǧa ur tugar ta, swaswa, ta, ur d-teffiɣ ɣef tayeḍ. Wellah ar akka, subḥan Allah. Ayen akka d-tḍeggreḍ i lmux-iw direct i xedmeɣ. Wellah ar din i tḍeggreḍ, wellah. Alors, ad k-d-iniɣ les chansons-agi, ccɣel ur tent-xeddmeɣ ara s tin uqeṣṣer. C'est sérieux. Ibna-d. C'est sérieux, ma k-ṭṭfeɣ un texte, ẓriɣ une fois, d'ailleurs, ḥkiɣ-ak-tt-id a Mexluf, une fois xedmeɣ suite à des chansons d'Ayt Mengellat. Mbeɛd ruḥeɣ ɣer ɣur-s pour lui demander d'utiliser l'air de sa chanson. L'air de la chanson. Ad ak-tt-id-iniɣ, maɛlic. Alors, tagi, ruḥeɣ s Ayt Mengellat, tura ad k-d-iniɣ acu i d-yenna. Alors, xedmeɣ deux chansons. Yiwet d tin akkenni, taqsiṭ-agi d aqeṣṣer. Donc, nekki nniɣ-as, ziɣen mačči d aqeṣṣer, taqsiṭ nettat telḥeq-d. Akked tin akkenni, ad ilin wid ad tt-ifakken. Pour moi, ixdem-itt, c'est une fin ouverte, donc yettraǧu ad tt-ifakken. Mbeɛd kemmleɣ-tt. Tḥerceḍ. Ah, finalement, ḥerceɣ ara. Finalement, ḥerceɣ ara. Ad k-d-iniɣ acu i d-yenna. Alors, nniɣ-as, ad k-d-iniɣ le texte, maɛlic? Netta k-iqqar ad ilin wid ad tt-ifakken, akka. Mbeɛd nniɣ-as, tebɛed mačči dagi kan ayen i d-tenniḍ s lmeɛna-s. Leḥsab ur d as-id-ufan d allaɣ, izdeɣ-it lexṣaṣ, seg wakken ibeddel i zzman aṭas i d-yernan fell-as. Cfiɣ ɣef wakken d-ḥkan axxam ṭṭfen lḥaras. Tebda-d ur teẓriḍ amek akken ara tekfu wissen. Tebda-d ur teẓriḍ amek akken ara tekfu wissen, tban-ak-d alkul tecbek am ayen ṭṭfen warẓen, parce que k-iqqar ur ẓriɣ amek i tebda. Donc, tekkat, tettarra s imeslayen-is. Voilà. Donc, nniɣ-as tebda-d ur teẓriḍ amek akken ara tekfu wissen. Tban-ak-d alkul tecbek am ayen ṭṭfen warẓen, ẓriɣ tfehmeḍ-tt weḥd-k, ulac wa k-tt-id-isfehmen, lmeɛna tekka-d seg-k, d nekk ara k-tt-ifakken. Ur ttraǧu ad tt-fakken lǧil-agi n lweqt-a. Twalaḍ amek uɣalen ddan alkul di zzedwa, yeqqim-d yiwen seg-sen i k-t-in-iniɣ s lmeɛna, d win i s-yesseḥsaben ad s-d-yaf amek i tekfa. Terna-d ula d lemnasba i s-nsiweḍ di tẓallit, axaṭer ini-k akken i ddukulen ɣer tẓallit. Donc nniɣ-as terna-d ula d lemnasba i s-nsiweḍ di tẓallit. Nemmixlaḍ yakk s dderya, newwi-d sɣur-sen tislit, ass-agi ur tferrzeḍ ara, ulan-d mmi-s n tnaṣlit, kesben ula d taferka di tmurt yellan d tjaddit. Ama la réponse ay tmegla tcedna. Ici-qqar telha taɣect, le texte yelha. Ini-k mi beṣṣeḥ mačči wa yekfun taɣect, wa yekfun ini-k i iḍerru, ini-k taɣect-inu zemreɣ ad tekfu. Ini-k mi nekkini quelque part ɣelṭeɣ, ini-k ur ilaq ara ad d-iniɣ ad ilin wid ad tt-ifakken, ccɣel akken ku zemreɣ ad d-ini kan ma. Voilà. Très bien, très bien. Donc, nekkini ini-d k-iqqar le texte yelha, ini-k mi mačči wa yekfun taɣect. Ccɣel, ma akken s-inna Yugis Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, ini-as i Dda Rabeḥ, Ṭaleb Rabeḥ. Ini, ẓid la chanson-nni. Yisma ɛzizen. Tamurt n lxux d ṛṛmel. Ini-as Lwennas, ini-as ruḥ ɣer Dda Rabeḥ ar Micli, ur nufiɣ la lxux la ṛṛmel, ini-as Dda Rabeḥ ur tmuqleḍ ara ikuja. Ttihedder-as-d ɣef ṭṭjur, ini-as ur twalaḍ ara ikuja. Fennan s fennan. Kiki, ah oui. Ala beɛda ayen yexdem, xaṭer ur tt-ixdim ara kan akka. Muqel, llant lmujat di lebḥer, llant lmujat s ifennanen. Ur ẓriɣ s wacu akka i d-iwet. Lmujat n lebḥer akked lmujat n ifennanen. Akked lmujat iseqsiyen. Ah oui, akked lmujat iseqsiyen. Ad d-nuɣal alamma d tizlit-agi temẓi. Tagi diɣ tebniḍ-tt. Très bien. Tagi la chanson-agi. Tebniḍ-tt deg uɛebbuḍ, deg yemma-s deg uqcic. Ah, la, tagi ẓẓmek, la chanson-agi. Ccɣel di silaj-agi ttmuquleɣ akka i tebɛed mliḥ temẓi. Tfehmeḍ, bdiɣ-as-d ddeqs tura. Imi twalaḍ lɛebd tellement il est égoïste. Akka i d-rreɣ leḥwayeǧ timecṭaḥ mi sɛant lmeɛna. Asmi telliḍ d amecṭuḥ, tetturareḍ, non? D acu i tetturareḍ ma telliḍ d amecṭuḥ? S uɣebbar. Xaṭi. S uɣebbar. Mi ara ma truḥeḍ tleɛbeḍ le rôle n urgaz. D ṣṣeḥ. Ha? D argaz tjewǧeḍ, taqcict d tameṭṭut. Après mi tfuǧeḍ ɣef tizi n tewser, ad tettɛerḍ iman-ik d amecṭuḥ. Mi smeḥ-iyi, wellah, tewwiḍ-d yiwen n wawal ɣayat. Twalaḍ ddunit amek tga? Icebba-yi Rebbi nekkini. Anda wala amek tga ddunit? Ara tt-id-tga. Akken tga si berra, akken tga si berra. Ini-as Ḥasan Ḥaras, ddunit ḥebs ad. Ccɣel akken tga si berra, tga même daxel. Si berra d timdewwert, elle est ronde. Wissen. Même daxel ddewwar-nni. Yiwen lweqt qqaren-ak la terre est carrée. Galilée yenna-yas la terre est ronde, izmer iḥa tura ad d-afen La terre-agi tesɛa une forme nniḍen akk. Axaṭer ad ak-d-iniɣ, muqel tura ddunit amek ad tettkellix i umdan. Ma tiliḍ meẓẓiyeḍ, ad tessexdameḍ ṣṣeḥḥa-k akken ad d-tawiḍ idrimen, mi meqqreḍ ad tessexdameḍ idrimen-ik ad d-terreḍ ṣṣeḥḥa-k. Diɣen ad k-qqareɣ, ma tiliḍ d amecṭuḥ, toujours ad tleɛbeḍ le rôle n urgaz. I d ṣṣeḥ. Syin akin mi k-tefka tizi n tewser-nni, ad terreḍ iman-ik d amecṭuḥ. Ddawaren yes-neɣ. Finalement, nekkni la nettac lweqt yettawi-d. Ur telli d ayen. Tzemreḍ ad k-d-iniɣ, nekkni la nettac lweqt yettawi-d amek ara nɛac. Ulac deg-s leqraya, ulac deg-s lḥerci, ulac deg-s aṣurdi. Rien. D ayagi. Rien. C'est des rôles. D asirem d l'égoïsme. Voilà, c'est des rôles. Kul yiwen yeṭṭef-d le rôle-ines. Maɛlic, ur d-neqqar ara xaṭer ula décourager. Ala, c'est des rôles, c'est xaṭi, wagi c'est pour tout le monde. Ma yettmuqul yiwen tidet, ad ṭṭixren i takerḍa, wallah, ad ṭṭixren i tmuqranit, ad d-nsel i tezlit-agi temẓi, xaṭer aṭas i nemmeslay. Ah, d'accord. Ma ula ɣ-d-dɛun ccer imsefliden, ad d-nsel i tezlit-agi temẓi, wakken ad nkemmel aselmed. Très bien. Tizlit temẓi, kemmel awal-ik. Wallah, ad k-d-kemmleɣ. Ma akka d-newwi awal ɣef ddunit, mi d-newwi awal ɣef ddunit, amexluf, nniɣ-ak, di le dernier album xedmeɣ un texte. Remḍan-agi diɣen. Tuciḍ cwiya. Yeffeɣ di l'album, yeffeɣ di l'album di 2019, fin 2019. Ddunit, balak ad k-yeɛǧeb lḥal ayen ad d-iniɣ, la chanson-agi, elle a été félicitée par Ayt Mengellat. U ddeqs n wigad umi teɛǧeb. Anita? Tura di ddunit-agi, wa d sselṭan, wa d ṭṭbib, wa d berzidan, wa d kul yiwen d acu-t. D acu tesmektaḍ i tehyut n lbarakat? Tura ad k-d-kemmleɣ. Maɛlic. Qqimen akka di kra n warrac, ma arraw n yiwen akk, yiwet twacult. Alors heddren-as, iqqar baba-tsen d acu ad d-ffɣen. Ma akka d-qqareḍ, wa yenna-as nekk d ajenyur, wa yenna-as nekk d ṭṭbib, akka, akka. I heddren, netta yella yiwen deg-sen iḥrec akk di lakul. Yenna-as d acu ad keččini, yenna-as nekk ad d-ffɣeɣ d ṭṭbib. Yenna-as kečč ur d-teffɣeḍ ara, même pas d amurḍin. Alors, nniɣ-ak d la chanson-agi twalaḍ, akka ccɣel, les textes-agi kkaten kan ar ṣṣeḥ. Et puis ṣṣeḥ yilin dans tous les temps. Almi mi yehwa-d mi-t-id ad yeqqim d ṣṣeḥ. Ccɣel ma yebqa ɣir ṣṣeḥ. Ih, ccɣel mi akken tidet-nni ur tettmeččay ara, ad teqqim kan akka teswa deg-s yerna ur tezmireḍ ad tsamḥeḍ. Yerna lɣaci kerhen tidet. Ih, ccɣel, ɣas nleɛb-itt akka, yiwwas xemma, mazal ad d-iffeɣ, ncallah. Ɣef tidet, qqareɣ-as, ma s tidet ad d-nini tidet ɣef tidet. Ma d-nemmeslay ɣef tidet, ma s tidet ad d-nini tidet ɣef tidet. Voilà. Alors, wagi, la chanson-agi, c'est les de bien. Isem-is a ddunit. Di ddunit-agi, nniɣ-ak, wa d ṭṭbib, wa d ajenyur, wa d berzidan, wa d achanteur, wa d ameslub, wa, c'est l'ensemble de tout ça i iɛemren ddunit. Mi telliḍ lḥaǧa mexluf, wigad-agi c'est des titres ɣef wakal kan. Ukessar ur tekkseḍ ara timedlin-nni n ṭṭbib akked umeslub, s-tiniḍ, iɣsan-agi n ṭṭbib neɣ iɣsan-agi n umeslub kif kif. Mais lɣaci daɣ tettun. I maɛlic, ssiweḍ deg wawal. Ma ad tekkseḍ timedlin, par exemple, iberzidan akked yiwen meskin yeggan di berra, kif kif. Muqel kan acu yelhan di ddunit-agi. Justement, yiwwas yiwen akka ɣef ddunit-agi, yelha ad ten-id-nesmekti ciṭuḥ di Remḍan-agi. Yella yiwen ur yesɛi ara meskin, ur yesɛi ara. D ameɣbun, d aẓɣal, kullec. Yesleb cwiya. Ihedder-asen ɣef yiwen umɛellem ameqqran, d amilyaṛdir akk. Mačči d trilyaṛdir. Ihedder-asen akka, akka s-iqqar, wihin tura, ini-as yugar-iyi kan s 65 000. Wah, kečč aql-ak aɣrum ur terwiḍ ara, cwiya kan, lmux-ik iruḥ, ini-as nɛawen-d 65 000 kis yugar wihin. Amek? Ini-as asmi ara yemmet. Ini-as netta yesɛa s wacu ara d-yaɣ lkettan-nni, s 65 000-nni. Ad t-ixelleṣ neɣ ad d-yeǧǧ idrimen. Ini-as nekk d abeɛḍa i t-ixellṣen, ad t-awiɣ c'est une dette yid-i, axaṭer win akka ad t-awiḍ yid-k. Ini-as d 65 000-nni kis yugar. Ad k-d-kemmleɣ, nniɣ-ak la chanson-agi, donc, aṭas xedmeɣ fell-as. Ah oui, ɣayat. Muqel sel-d i wagi ad k-yeɛǧeb. Alors, nniɣ-ak, c'est des titres kan ɣef ddunit. Aql-ik-id animateur, wagi d ccix, nekkini chanteur, wagi arrangeur. Mais c'est des titres ɣef wakal kan. Ukessar, akken i k-d-nniɣ, ad d-tekkseḍ timedlin i ṭṭbib yemmuten 20 ans-agi, akked umeslub yemmuten 20 ans-agi, kif kif. Ur s-qqareḍ ara agi, ṭṭbib-agi ur ad yekfi, neɣ kif kif. Alors, ak-iqqar gar umdan akked ddunit, mačči yiwet i gar-asen. Ṣṣbeḥ iṭij terfed-it, ad walin wid tt-izedɣen, teẓra terǧa-ten tmeddit, qlil deg-sen wa iferzen, wi ikesben mačči tḥemmel-it, kif kif d win ixuṣṣen. Ma yella wayen yellan i t-yeẓran ala nettat. Acḥal yellan d sselṭan, ɣef wus-is telḥa taddart. Segmi yelḥa deg wussan i la s-tekkes tazmert. Mi yewweḍ ifadden-is ɛyan, seddaw wakal-is terra-t. D ameɣbun wiḍ ittɛicin, nekkni d ayagi nwala. I ṣṣbeḥ yewɛer i tmuɣli, nugad akken taggara. Nettat teẓra acimi yal lweqt llan akka. Si zzman n zzman akkagi ulac mi lmut ur nella ara. D ameslub walan-t medden, yal tamurt tekseb ayla-s. Mačči d akrah i t-kerhen, ula d netta yesɛa yemma-s. D ddunit i t-yextaren seg wid yewwin lbaḍna-s. Meɛna win t-id-yemlalen ad Ṛebbi tikli fell-as. Yeɛfu Ṛebbi. Err-as kan amikru-nni a ɛemmi Saɛid, ad d-nemmeslay f yiwet tɣawsa, ad neffeɣ akk i tfelsafit-agi, ad nuɣal kan ar yiwen ccɣel, normalement tḥemmleḍ ccṭeḥ a ɛemmi Saɛid. Anɛam. Tafellaḥt. Ah oui, xedmeɣ tafellaḥt nekkini. Ah oui, ak-yeɛfu Ṛebbi, amek yeɛni almi i d-twehhaḍ akkaki? Ak-yehwa. Wellah, semḥ-iyi ad ak-iniɣ, aql-ik, semḥ-iyi ad ak-iniɣ, aql-ik, ad d-tiniḍ tettɛiciḍ yid-i, yeɛni, ha? Parce que nekkini mi ffɣeɣ. Ɣef wacu i s-d-nenna Sliman, mačči d zzux, nenna-as, yettusemma yella nexdem akk daxel texxamt-agi neɣ di l'émission-agi, ur t-id-tafem ara anda nniḍen. Tdewwer-d akk les télévisions i k-yehwan, tdewwer-d les radios, mačči d zzux neɣ acu, ur ttafeḍ ara. Xedmeɣ yid-k pour le plaisir, quoi, donc. Ruḥ kan ar tfellaḥt, ihi. D ṣṣeḥ, nekkini mi ffɣeɣ kan seg uḥric n leqraya, mbeɛd ma xedmeɣ 33 d iseggasen. Aywa, gelbeɣ-tt ɣer tfellaḥt, xedmeɣ tafellaḥt. Ad ttṛebbiɣ tiɣeṭṭen. Tḥemmleḍ lqim? Ah oui, azemmur, ala, ur xdimeɣ ara, parce que nekkini sɛiɣ taɛeggalt-iw, professeur de sciences naturelles, deg uḥric, yeɛni, i d-icudden ɣer tfellaḥt, tḥerrec mliḥ, wala les sciences naturelles, une intellectuelle de première. Dɣa d yiwet ifi rriɣ tajmilt, yiwet imi rriɣ tajmilt, ifi ttsellimeɣ aṭas, aṭas. Tma nettat i yellan s idis-iw, d nettat i yellan. D kečč i yesɛan la motivation mliḥ. La, xaṭi. Ɣas tesɣaray akka, keččini tafellaḥt, la pratique, d kečč i iḥercen. Non, non, semḥ-iyi kan ad ak-iniɣ, d azal ameqqran. Semḥ-iyi, je reconnais belli, yeɛni, ah, c'est sûr, neɣ xaṭi, mais la pratique mliḥ, d kečč i tḥemmleḍ mliḥ tafellaḥt. Oui, bien sûr, ḥemmleɣ, bḍeɣ almi ssawḍeɣ 20 n tɣeṭṭen. Tura akkagi, d acu i tḥemmleḍ di tfellaḥt-nni, d tourisme akked Tura nekkini, tamenzut, mačči d asurdi kan. Ilaq ad teẓreḍ belli c'est pas du point de vue. Acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ, tourisme akked tfellaḥt-nni d l'art. Oui, oui, justement, c'est dans ce cadre-là que i bɣiɣ ad d-awḍeɣ s annect-agi. Sliman, Sliman, mi t-id-mlaleɣ, walaɣ-t ileḥḥu deg ubrid, deg ubrid n teqbaylit. Ttmuri fi, yella usirem akka, deg ubrid usirem, yebɣa ad d-yini. Tura i d-tbedreḍ asirem. Ttma d yiwen isirem axir n win iqḍɛen. Ad ak-yeɛfu. Neɣ s usirem i ttidiren wiyaḍ, wamma gar akk ad txedmeḍ akka ddunit-agi, am akka d-nenna. Ulac. Ulac, rien, rien. D asirem-agi kan i yettawin akkagi. Caṭwa, mi d-imeslay ɣef tyemmat, tayemmat qui est une valeur sûre, d azal, d azal ameqqran. D azal ur nesɛi azal. Ur nesɛi azal. Mi d-imeslay ɣef tyemmat, mi d-imeslay ɣef ddunit, d yiwen i yesruḥun srid s allaɣ, srid s ul, d yiwen i d-yettaken des messages i les futures générations, i wakken ad ddun, i wakken ur tettu ara taqbaylit-nneɣ, tajaddit-nneɣ. Almuhim, bɣiɣ ad d-segruɣ, ad as-iniɣ. Ad ixdem asefru ɣef tfellaḥt-agi. Qbel ma s-iniɣ ad d-isefru. Kra n leḥwayeǧ, xaṭer llant kra n leḥwayeǧ ur t-iẓra ara, s t-id-mleḍ. Qbel ma ad as-iniɣ ad ixdem asefru ɣef tfellaḥt, ad as-iniɣ jmeɛ liman-in deg wul i iḥelsen i liminat. Iḥelles-asen, yeɛni. Iḥelles, ibegges. Ibegges-asen. Akka ara nxeddem seg wul alamma nefka-d nnat, ama s lqerb neɣ s ṭṭul, ad naweḍ s ayen i nmennat. Yella usirem. Yella usirem. Zemreɣ ad ak-iniɣ d yiwen i ibeddun ansi kfan wiyaḍ, Sliman akka i tettwaliḍ. Axaṭer mi ara nwali Lewnis Ayt Mengellat, yiwen i ixeddmen tafelsafit tameqqrant di ccna n Leqbayel, di tnaẓurt n Leqbayel. Ass-agi yeḥwaǧ taxlift. Nessarem di Rebbi, wahat amedyaz-nneɣ ameqqran, Mass Kalun Sliman, ad yili si texlifin-is. Incallah. Ad yili si texlifin-is, madam d yiwen i yettḥazen, i yettruḥun srid s ul, wala s allaɣ, xaṭer neḥwaǧ wa iruḥen s ul wala s allaɣ. Ilaq ara ad teqqim teqbaylit-nneɣ akken d as-yenna Lwennas, yenna-yas lha kan i ccḍeḥ. Ala. Taqbaylit, c'est un projet de société. C'est tout un projet de société. C'est un tout. C'est un tout. Aṭas, aṭas i d-icudden. Ma k-inin yiwen yessen taqbaylit. Yessen taqbaylit, aṭas n leḥwayeǧ. Mačči d ameslay taqbaylit. Taqbaylit mačči d ameslay, taqbaylit d lmizan. Taqbaylit d tudert. Taqbaylit d yal ass. D yal ass. k-yeɛfu Rebbi ɣef lwaldin-ik. Donc, twalaḍ. Mačči ad thedreḍ ɣef teqbaylit, ad txedmeḍ ayen nniḍen. Twalaḍ, Sliman, i d-imeslayen ɣef tyemmat. Ass-agi tayemmat, imeslay-d akk f les étapes n tyemmat, segmi ara tili, ara yili llufan deg uɛebbuḍ n yemma-s, alma d asma yimɣur, alma d asma akka. Ass-agi tiyemmatin, ilaq, xas akken tḥerṣ-aɣ-d la mondialisation. La mondialisation tezzer-aɣ-d aṭas. Xas akken. Akken yebɣu yili tḥerṣ-d neɣ teqqim, d lekdeb. Eh oui, bien sûr, je suis entièrement d'accord. Tettɣima ara, d ayen yellan, nehḍer-d ɣef tidet, ayen yellan d tidet ad yeqqim, ayen yellan d lekdeb ad yeqqim. Ad k-yeɛfu Rebbi. Parce que ayen akk yellan yesɛa deffir leḥsabat, ur yettdum ara. Xaṭer leḥsab akken s-inna Zeddak i yiwen wawal, yenna-yas yexḍa leḥsab win ḥesbent. Ad tḥesbeḍ ass-agi ǧǧiɛet tufiḍ-tt-id, après ad tafeḍ yexṣer leḥsab-ik. Donc akken tebɣu llant leḥwayeǧ, ad ddunt, ad ddunt, ad d-tafeḍ iman-nsent, illa d acu i t-inɣan. Ẓid ad tsemḥeḍ qbel ma ad as-tekkeḍ ameslay i Sliman. Zik, tamurt-ik, tamurt n wemdan, d acu-tt? Asmi ttɛicin Leqbayel di tegmat akked lḥerma. Tella tamurt-ik d axxam-ik. U lsas n uxxam-ik d tayemmat. Tayemmat i ibennun kullec. Tameṭṭut taqbaylit, c'est une femme économique, c'est une femme sociale, c'est une femme philosophe, tanaẓurt, tanaẓurt, tagrawlit. Tagrawlit. 59 ar 62, d tameṭṭut ay ikemmlen tagrawla. Dɣa ad d-iniɣ kan ad rreɣ tajmilt i tilawin, ama tidak yemmuten ad sgunfunt di talwit, ama tidak i mazal di ddunit, irkelli, ama d tiyemmatin, ama d tilawin-nneɣ, ama d yessi-tneɣ, ama d yessetma-tneɣ, ad sent-nerr tajmilt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ruḥ kan awal. Ad d-rnuɣ kan deg wawal-agi i d-tenniḍ, Mexluf, n tyemmat, n tmeṭṭut et tout. Ḥkan-iyi-d une histoire dinna ɣur-neɣ, di taddart, deg Ugni Ferru. Yiwet n tmeṭṭut di lgirra-nni. Iɛedda-d akkagi uɛsekriw, netta d win yeddan d Fransa. Wid yefkan tayet. Wid yefkan tayet, ini-as awi-d nnekwa-m. Acu la réaction n tmeṭṭut-nni? Temmeɣ ɣer lqaɛa, teddem-d akal, tenna-as atta nnekwa. Fahmi? Ini-as awi-d nnekwa-m, temmeɣ akkagi ɣer lqaɛa, teddem-d akal, tenna-as atta nnekwa-m, d tagi. D akal-iw wagi. La s-qqareɣ. Donc tameṭṭut, akken yebɣu yili yisem n wergaz di ddunit, ɛeddan-d akk seg urebbi n tmeṭṭut. Akken yebɣu yili lgarad-is, tuyat-is, allaɣ-is, iɛedda-d seg urebbi n tmeṭṭut. Mi diɣ tameṭṭut, ilaq ad tettu, teffeɣ deg berra deg wergaz. Xaṭer ilaq ara llant leḥwayeǧ, ilaq mi ara teffeɣ akken teslit. Eh, d'accord. Acuɣer akka afus ddaw leɛnaya n wergaz, ma teffeɣ, en plus tesɛa lmeɛna. Mačči ddaw uḍar-is, ur tt-iɛeffes ara, mačči nnig uqerruy-is i tt-issufuɣ. Très bien. Ddaw leɛnaya-s. Dagi teffeɣ, din ara teffeɣ. Almuhim, ad nuɣal kan dqiqa-agi. Ma yesli yiwen i tezlit-agi dqiqa, ad imaginer belli tettmuquleḍ rrabay tketbeḍ-tt, ssaɛa nettwala-s akk lecɣal-nni. Ulac la ssaɛa la rrabay, ur tettmuquleḍ ara acemma. Twalaḍ, seg li wwiɣ-ak-d Xaṭer akka kan ara xemmen yimdanen. Xaṭer kečč tḥemmleḍ tugniwin, les images, tettwaliḍ. Netta ladɣa asmi ulac imi lliɣ. Mi txedmeḍ tizlit-agi, ulac la ssaɛa, la rrabay, la. Sel-iyi-d mliḥ. Twalaḍ amek i d-wwḍeɣ akka? Amek i d-wwḍeɣ akkin, amek i d-yewweḍ Brahim akka? D ddqiqa i s-ixedmen, d ddqiqa i s-ixedmen akka. Yella mecṭuḥ di ddunit. Ddqiqa ad d-tett seg ussan-is armi d-yewweḍ ɣer bab-is. U mazal ad ikemmel, ncallah. Donc, d ddqiqa yakk i d le cancer n ddunit. Ad d-tett cwiṭ cwiṭ. Mbeɛd ad d-tɣeṭṭer deg wussan, après ad d-tɣeṭṭer di ssmanat, di lechuṛ, di lesnin, alamma d leqrun. Tfehmeḍ-iyi? Acu yeqqar ɣef ddqiqa i tebna ssaɛa, ssaɛa tettett seg wussan. Armi ttɛeddin wa ɣer wa, kul iṭij texsin-t wuḍan, d lweqt ulac win yurǧa, yiwen ur s-icuḥ di lawan, ur t-iḥebbes bu ssɛaya, ur yerǧi ccfa deg umuḍan. Yal lehlak ufan-d ddwa-s, d lmut ur teḥbis ara. Tezga seg-neɣ tewwi-as, d lweqt leɛmer yesteɛfa. Melmi akka yeḥbes ureqqas yeččan lesnin s dqiqa, mi truḥ yiwet ad d-tas weltma-s, yessent leɛmer iɛedda. Ssaɛa ulac di leɛmer-is, meɛna ɣur-neɣ tettwaḥseb. Wezzil mliḥ lweqt-is, s acḥal n wid leɛǧeb. Zzman yezga d aɛdaw-is, ma qbel ad tekfu ad teqleb, di zznazel teǧǧa-d isem-is, di lawan-nni texreb. Tcudd ɣur-s yal tudert, kul temẓi yes-s i tɛedda. Amdan yettnadi tafat, deg yiḍ ur tt-ittaf ara, akken ibɣu teqwa tezmert, ur d as-tekkes nnuba, ɣas ad tennejmaɛ taddart ur ttaf-d dqiqa. Ad k-yeɛfu Rebbi, d acu tagi mačči deg uxxam i tt-txedmeḍ? Wellah ma cfiɣ. Balak daxel n rrabeɛ. Wellah ma cfiɣ anida tt-xedmeɣ. Mais généralement, la plupart du temps, ḥemmleɣ daxel n texxamt ad senseɣ. La plupart, tura kečč qqareɣ, ggulleɣ-ak, wellah ma cfiɣ anida. Mais la majorité les textes, ad kecmeɣ ɣer texxamt, ad senseɣ tiliẓri, ad ceɛleɣ tacemmaɛt, ad tt-serseɣ akka, mbeɛd i d-tefk kan cwiṭ n tafat-nni-ines. D ayen i ḥwaǧeɣ. Assalamu ɛlikum. Ad d-nsel i tezlit-agi dqiqa, wakken ad nkemmel dqiqa-agi tineggura. Très bien. Tizlit dqiqa, ad s-nerr awal i Ɛemmi Saɛid s lemɣawla, axaṭer ur d-mazal aṭas n lweqt ad nfaṛes kra lecɣalat nniḍen. Anɛam, a Ɛemmi Saɛid. Bɣiɣ kan ad d-alseɣ i wayen d-tenniḍ akka tura. Tenniḍ di lweqt-nni ulac ssaɛa, di lweqt-nni, nuɣal ur deffir. Xaṭi, mi yexdem tizlit-agi, xaṭi aṭas ay ijeɛlen, yettmuqul ar ssaɛa, ixeddem-itt, ur tesɛiḍ ara, nekkini tusa-yi-d tikti deg wallaɣ-iw. Bɣiɣ kan ad k-ssekneɣ l'intelligence kabyle. L'intelligence kabyle à travers le temps. Zik, ad k-seqsiɣ tura. Asmi yella ulac les moyens technologiques, ulac taṣewwart, ur nesɛi ara amek ad nṣewwer, ulac les scanners, ulac akk ṣṣwaleḥ-agi. À votre avis, amek i ttgardin Leqbayel les souvenirs-nsen? Tura, ass-agi tislit d yesli, ma tilin tmeɣriwin neɣ ṭharat, ad tafeḍ xeddmen-d les vidéos, xeddmen-d les photos et tout cela, ad ṭṭfen-d les souvenirs à travers le temps. Mais zik ulac annect-agi. Mais Leqbayel xemmen. Nekk cfiɣ-d, asmi lliɣ d amecṭuḥ, ma tezweǧ teslit, reǧmen s ukermus di taddart-iw. Reǧmen s ukermus. Mbeɛd yeqqim akken lweqt ad ttxemmimen lɛibad belli mačči d ayen ilhan ccɣel-agi. Ma reǧmen s ukermus. D acu kan Leqbayel mi t-id-ǧǧan, mi t-id-ǧǧan, ad t-reǧmen, ad tt-ḥazen ɣer tiṭ, neɣ bac ad s-d-ǧǧen ccama, ad tettxemmim, c'est un souvenir à travers le temps. Xaṭer ulac ttwira. Tagi d yiwet, tis snat, di lmut, zik Leqbayel, ils savaient pas qu'est-ce que c'est la mort. Identifier la mort en elle-même. Qu'est-ce que c'est la mort? Est-ce que d win iḥebsen ur iseḥrik ara? Est-ce que d win semmḍen? D acu d lmut? Tura atan yella, tura truḥeḍ, ad k-inin, au bout de 2 heures de temps, une radio, il va déterminer belli yemmut. Mais zik, amek ẓran Leqbayel yemmut yiwen? Xeddmen deux choses. Tamenzut, ttɛawazen fell-as. Pour donner le temps pour des éventuelles réactions du corps. À travers, qqaren-d belli waqila llan des morts vivants, mmuten daxel n tenṭelt, finalement, ce sont des arrêts cardiaques, tpusi la barbe. Donc, Leqbayel xeddmen aɛwaz, à l'époque, ttɛawazen, la veillée, i wakken ad fken i lmeyyet-nni lweqt, éventuellement, ahat ad d-yekker. En même temps, ma iruḥ ad t-ssirden, ttḥazen-t s waman yerɣan dans les zones les plus sensibles du corps. Je voulais dire, à travers lehedra-agi-inu, belli taqbaylit, c'est une encyclopédie. Ur sani teǧǧa. Même sans moyens, Leqbayel ad ttxemmimen. Awal-iw ar daki. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Akka, Sliman, dɣa ad ciṭuḥ la technologie-agi kan, tugniwin, tura aṭas i ken-icerken, kečč d Ɛemmi Saɛid, surtout l'image. Kečč d yiwen iḥemmlen mliḥ la vidéo, tura aṭas n les clips i tesɛiḍ, donc mmeslay-aɣ-d kan akka ɣef ccɣel-agi, xaṭer qrib ad nfak tadwilt. Nexdem akka kra n les clips, u nettheggi ad nexdem wiyaḍ. Je sélectionne, ttextiriɣ tura acu ma xedmeɣ, ttextiriɣ tura acu ma xedmeɣ akka les clips. Tura di lehna Rebbi prochainement, ddmeɣ tagi n tyemmat. Ilaq ad truḥ akka, am tagi n cwiṭ cwiṭ, truḥ partout. Donc, ilaq ad s-nexdem un clip, tella tagi, 30 n dqiqa, atenta di le projet, ma yebɣa Rebbi, ad alint di le clip. Akka, umaynut a Sliman. Amaynut, ncallah, ncallah, ya Rebbi, ur nettɛeṭṭil ara nekcem studio, ma yebɣa Rebbi, nruḥ arma d Brahim Raḥmi, d studio yelhan, d studio, d ṣṣeḥ ayen d-qqaren fell-as yelha mliḥ. Donc, ur nettruḥu ara baxlaf Brahim, d lḥaǧ icebḥen i d-issufuɣ, ad nernu ar ɣur-s ar ccbaḥa-ines, ncallah. Ncallah, awal taggara, Sliman. Awal n taggara d yagi, ur ḥmileɣ ara ma ad ruḥeɣ ɣur-k ar ṛṛadyu, ma nettaf ulac taggara. Mais puisque tenniḍ taggara, ulac ayen ur nkeffu ara. Donc, ad sellmeɣ, merci a Mexluf, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ttafeɣ iman-iw yid-k mliḥ, mliḥ. Ttḥassaɣ am akken di lemri i la heddreɣ. Yettarra-yi-d iman-iw. Sellmeɣ yemma, yessetma, tameṭṭut-iw, isem-nnes l'équipe-nni akk ukud xeddmeɣ, Dris, Ɛemruc, isem-nnes, Rabia Buɛlam, l'équipe-nni akk, les jeunes xeddmeɣ, Allah ibarek, Agni Furru en général, l'association-nneɣ, ttpreparin la circoncision, Agni Furru. 27. 27, donc, ad s-iniɣ kulci mebruk. Le comité de village-nneɣ, c'est un comité qui travaille vraiment. Ad ten-iṣeḥḥa Rebbi. U tanemmirt-ik a Mexluf, ttsellimeɣ Brahim Raḥmi, ttsellimeɣ yakk f igad akk. Ur d-uddireɣ ara, sin aql-i fell-awen i ttsellimeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ar azekka n mikru s lemɣawla, ɛemmi Saɛid, awal taggara, ɛemmi Saɛid. Awal taggara, ur taggara ad ak-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mexluf, ɣef neɛruḍ akked aɣ-d-tɛerḍeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yakk widak yellan di la radio Chaîne 2. Ad sellmeɣ aṭas f yemma, yessetma d watmaten-iw, tameṭṭut-iw d warraw-iw, d uḍeggal-iw, ad sellmeɣ aṭas f lɣaci n taddart-iw, ama daxel ama di berra, f At Wasif en général, f Leqbayel s umata, f imleɛben ilmeẓyen n Leqbayel, les responsables, le staff technique, le staff médical, f les membres du, semḥ-iyi kan, les membres du groupe Wasif, des groupes Wasif 27 Village, Tirwa Lɛzizen, les amis de Crif Mellal, widak akk d-ittabaɛen la chaîne YouTube inu, d la page inu Saɛid Tirwal n At Wasif, widak akk d-isellen i radio tis snat, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka, ur d-neggur ara, ulac lweqt, lameɛna keččini tḥemmleḍ ad tnezheḍ abalu? Aṭas. Mi tkeṛheḍ ad tleɛbeḍ, non? Non, si, la, tura yeǧǧa-yaɣ lweqt, bien sûr, mais leɛbeɣ. Ah oui. Amek akka i teẓriḍ, ya ḥbibi? Ur k-id-rnuɣ. Ruḥ. D ṣṣeḥ. Quatre neɣ cinq? D le trois, l'arrière latéral gauche. Nekkini abalu, nekk i k-d-iniɣ ṣṣeḥ abalu, ẓriɣ-kem belli tnezheḍ tɛegguḍ. Ah, nekk ẓriɣ ken d asers n tilivizyu deg uxxam. Déjà ma tnezheḍ, ma s-tɛegguḍ. Nekkini ẓriɣ abalu, ẓriɣ-kem belli d imdewwer, xaṭini yakk. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ak-fkeɣ Rebbi lxir. Ḥemmleɣ-kem, yak. Aǧu kan di leɛnaya-k. S lxaṭer ulac. À l'occasion, akka dɣa, ilmend n wannect-agi, ad rreɣ tajmilt i Usalem Tidya, yellan di Lblida, tewwi-d le DEMS, docteur, di Lblida, ad as-iniɣ félicitations ɣef le diplôme de médecin en chirurgie générale. Alors, sslam i nettat wala imawlan-is di Lblida. Tanemmirt a ɛemmi. Imi l'anniversaire-is le 1er mai, ad as-iniɣ joyeux anniversaire, Mounir. Tanemmirt-ik. Allah ibarek, tanemmirt. Akka s tezlit-agi ḥemmleɣ-kem, Sliman Kalun, neǧǧa-ken di lehna d talwit, ar tufat ma yebɣa Rebbi.